vaatame, Sanik Kiitseme kullame oli sinu pakkumine ja vaatame, mille kasuks üldse Tartu Ülikool Rock otsustab. Siin saatse on söödu väljaandja ja kuhu see sööd läheb. Pierdi kätte läheb ja hoopis Tanuka Pierdem see viste ja see viste on sees! Aeg on läbi ja Tanuka Pierd on teinud otsustava viste! Keskjooned sisuliselt, vaatame! Panema ja Rock läheb ründi alalt, kellele nüüd teha te kaate, nüüd olete vaba viste juures kaotas, hakkavad liikumised. Tanuka Pöör viskab 10 meetrit, 9 meetrit kolmese. Mis toimub Saku suurhallis? Täiesti uskumatu mängu lõpp. Rockil oli suuri raskusi palli mängu panekuga. Keegi ei vabanenud, siis ei Tanuka 8-9 meetri peale. Said siin saatselt söödu ja viskas kolmese sisse. Tanuka pöördib Tartu Ülikool Rocki korvpalli Balti liiga 4 parema hulka. Lubab vabalt vabavisket. Ja teine mööda, Mürsel saab laua. Nüüd läksid kohe viga tegema. Ja nüüd läksid kohe viga tegema ja viskab Valmo Kriisa veel peale. Valmo Kriisa hävitab täielikult TTÜ praegu ära. Selle meeskonna maist on maha võetud täiega. Valmo Kriisa keskjoone kolmene 89-81. Keskjoon oli siit veel väga-väga kaugel, kui nagu jalgsi kuuni. Ja Valmo Kriisa näitab veel, et viimased sekundid seda meest vabaks jätta ei tohi. Eriti siin saalis. Eriti siin saalis. Ja on, pall läheb korvi 54-51. Ja siin saatselt nüüd 10 punkti. Meeskonna resultatiivs on sellega. Veel saadakse pall kätte, Paade paneb selle poole joone pealt korvi. Korv loeb, näitab kohtunik. Kohtunik näitab, et korv loeb. Viis, mees teeb. Roonine vastu läheb 1-1. Viskab ja saab kopa. No mehed, mehed, aega ei ole enam seal pidurdada. Läheb tegelikult viga. Ma usun, et ei lähe viga tegelikult. Vaata kella. Vaata kella. Läks! Mida, Henri! 82-81 sellise koba lahendusega, aga lahendusega võitis Tartu Ülikool. Jeep ja lauase meeskonda. Üks tegema raske vise seal tuleb ja Saage paneb selle raske viske praegu ära. Ja seis on viigis 24-24. Pautla paneb praegu veel ära! Keskjooned selle kolmese ja Valmo Kriisa. Uus Valmo Kriisa on sündinud, see on siis TTÜ meeskonnas ja Pokla. Uskumatu, millised lahendusi me näeme selles seerias. Ja vaadake uuesti see korduses veel kord üle. Sellise koha pealt võib ka siis sisse visata, kui sa kodusaalis mängid. See oli siis praegu Joosep Pokla. Ja sõber jätkab loengu treener Halliku suunal. Aga mäng käib edasi. Sokkpalliga jääb Siprussi vastu. Kert Torbek petab Sirtsi õhku. Tööd sealt välja. Sööt ei kuhugi skeele. Napit jõuab ja... Oh, heldeke! Oh, heldeke! See oli nüüd aasta korv siin korvpallis. Ja kui Kalev peab siin mängu võitma,
siis kas see korv võiks olla ka mingil määral otsustav, aga... Vene jäänud Eliaku vastu ja nüüd tuleb põrgulärmi juba, et me nüüd ära viskaks. Sokk jääb Taiusi vastu. 15 sekundit rünnaku lõpuni. Hallik teeb ette, ei lähe viskele. Visata varsti on vaja. Vene sammude pealt sisse ja jääb Torme kätta. Vene läheb viskele, ei lähe lauda. Kas saame? Me saame! Veel on võimalus, et nurgast Torbek ja... Võimas, vägev! Niimoodi mängivad Eesti pojad korvpalli. 3,4 sekundit on järel. Time out ja siis pall Iisraelile. Väga võimas esitus lõpus siin ilusti. Sokk nägi silmanurgast, et Kert jõuab vabaks nurka ja... Nagu päris. Nagu peab.